Ṭariq At Mhat Ɛli, neɣ s isem n twacult-is akken t-id-teǧǧa tmahersa tafransist, Buɛziz. Ihi, Buɛziz Ṭariq, Ṭariq At Mhat Ɛli, d win i yellan d imsebded n tasuqilt.com, d yiwen n wallal s wazal-is i d-yessuqqulen akkaki tifyirin si tefransist neɣ taglizit ɣer teqbaylit, akken daɣen si teqbaylit neɣ tamaziɣt ɣer tefransist neɣ taglizit. Urǧin i d-yella wanect-agi uqbel, yessexdem ayen i mu neqqar tigzi n tmacint neɣ l'intelligence artificielle, deg yiwen usarag i d-yefka ass n 17 n yunyu, ass n tejmilt i s-terra tidukla la KOH n Ottawa-Gatineau i unaẓur Zeddak Lmulud ilmend n 40 iseggasen n ccna-s neɣ n tẓuri-s. Ṭariq At Mhat Ɛli neɣ Ṭariq Buɛziz yefka-d yiwen n usarag s wazal-is akka i tettwalim akka. Ad nruḥ ad t-id-nwali, atan ɣur-wen. Mi ara nwali tutlayin nniḍen, amedya tutlayt tafransist, tesɛa ifecka ipidagujiyen, des outils pédagogiques, tesɛa imawalen akked isegzawalen, donc des lexiques et dictionnaires, s taggayin n leɛmer, par catégorie d'âge. Daɣen tafransist tesɛa les manuels scolaires, akken daɣen par catégorie d'âge. Wagi yakk ulac-it di teqbaylit. Nesɛa imawalen n tmaziɣt, yewɛer ad ten-tesxedmeḍ, ɛla xaṭer llant daxel yakk tutlayin timaziɣin, mačči kan taqbaylit. Ahat imawalen-agi n tmaziɣt, ahat lhan i widak yettnadin imnuda n tesnilest, donc les chercheurs dans le domaine de la linguistique. Daɣen tutlayin nniḍen sɛant isnasen n internet, des applications internet. Akken teẓram, di tallit anda nettili, anda nettidir, arrac imecṭaḥ ḥemmlen la technologie. Sexdamen isnasen n tsuqqilin, amedya Google Traduction, mačči d imawalen n lkaɣeḍ. Aɣbel-agi nemmeslay-d fell-as deg yiwet n tvidyut i nexdem, ad tt-tafem di YouTube, isem-is amezruy n tasuqilt.com. Zemreɣ ad qqimeɣ seg ṣṣbeḥ ar tameddit, ur d-mmeslayeɣ ɣef uguren uselmed n teqbaylit neɣ n tmaziɣt. Lameɛna mačči akka i teddu temsal dagi ar ɣur-neɣ. Imi nekk d aɛeggal n tiddukla la KOH, nesɛa yiwen ulugen, un principe neɣ une règle de fonctionnement, i d-yeqqaren ma tesɛiḍ tiktiwin, neɣ ma tebɣiḍ akka ad txedmeḍ yiwet n lḥaǧa ɣef teqbaylit neɣ ɣef wayen nniḍen, eh bien, xdem-itt keččini, zwir keččini, xdem-itt. Ihi d aya i ɣ-d-yewwin ad nqazem deg leqdic ɣef tasuqilt tawurmant, traduction automatique. D ṣṣeḥ, nufa belli leqdic-agi d lḥaǧa iweɛren, lameɛna nufa-yas tifrat. Dɣa nebḍa leqdic-agi ɣef tlata yeḥricen. Aḥric amezwaru d yiwen i yeḥwaǧen akud, lweqt. Yeḥwaǧ aṭas, aṭas n wakud. Am akken yiwen ilaq yiwen ad s-yeqqim 24 sur 24, 7 jours sur 7. Ɣef wayagi dɣa, nekk s timmad-iw wwiɣ-d une année sabbatique, atan tura leḥḥuɣ di la deuxième année sabbatique. Leqdic-agi daɣen yeḥwaǧ aramsu neɣ leḥmala n teqbaylit, la passion. Wagi mačči d aɣbel, ɛla xaṭer Leqbayel akka sɛan un surdosage de passion ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt akk akka s umata. Leqdic-agi daɣen yeḥwaǧ tadrimt, les finances. Tura akka, tasuqilt d yiwen usenfar i ttxelliṣeɣ s yiman-iw. Nessaram akka ar zdat ad nesɛu les sponsors ara d-iɛawnen. Aḥric wis sin, wagi d tiwiza tatiknikant neɣ les compétences techniques. Tasuqilt tawurmant teḥwaǧ snat n teknolojiyin timaynutin, wagi d tigzi n tmacint, l'intelligence artificielle, akked tasenselkimt usigna neɣ l'informatique en nuage. Ad farṣeɣ tagnit, ad greɣ tiɣri, ad sen-iniɣ i yilemẓiyen iqbayliyen ad lemden, u ad sɛeddin akk les certifications di teknolojiyin-agi timaynutin, D wagi ahat ara yesbedden taqbaylit akked tadamsa, l'économie uzekka. Aḥric wis tlata, tasuqilt tawurmant teḥwaǧ aṭas isefka, les données neɣ le corpus. Wagi d tifyirin n snat n tutlayin. I wakken ad d-nessufeɣ tamudemt n tsuqilt, un modèle de traduction, ilaq ad s-nefk i tegzi n tmacint tifyirin n snat n tutlayin. Amedya dagi, tifyar n tefransist i yettwasuqlen ar teqbaylit. Tifyar-agi ccɣel n lwiz, c'est un trésor, neddem-it-id deg yiwen n usmel, isem-is Tatoeba. Wagi, Tatoeba-agi d tafa n isefka, c'est une base de données, anda llant tefyirin akked tisuqilin-nsent. Ad farṣeɣ tagnit i wakken ad d-iniɣ tanemmirt i widak iqeddcen deg Tatoeba, wagi Muḥend Ubelqasem akked terbaɛt-is. Neddem-d daɣen tifyirin deg idlisen yettwasuqlen i yellan di internet, amedya idlisen Albert Camus i yura s tefransist, yettwasuqlen ar tmaziɣt sɣur Muḥend Aɛrab Ayt Qasi. Nejmeɛ-d tifyirin-agi, nerra-tent deg uwarzim n tegzi n tmacint, algorithme d'intelligence artificielle, i d-yefkan tamudemt n tsuqilt, donc un modèle d'intelligence artificielle. Mi ara truḥem ar usmel tasuqilt.com, tifyirin ara s-tefkem i usmel n tasuqilt ad truḥ ad tettwasuqel, ad tettwaceggeɛ ar le modèle-agi, dɣa ad tettwasuqel, ad wen-tt-id-yerr. Bɣiɣ daɣen ad d-smektiɣ belli ur nefki ara ilugan n tira i tegzi n tmacint. Nous n'avons pas défini des règles d'écriture de tamaziɣt pour les données à l'intelligence artificielle. Tigzi neɣ l'intelligence i nefka tekka-d sdaxel n tefyar. Ameqcic amecṭuḥ i yesɛan gar leɛmer-is ɛamayen ar 50, amedya, yezmer ad yettmeslay tutlayt bla ma yissin ilugan n tira. Alqem amezwaru n tasuqilt, la première version de tasuqilt, nessufeɣ-itt-id d tajmilt i Muḥya deg 7 bujamber iɛeddan 2022. Alqem amezwaru ixeddem tasuqilt si tefransist ar teqbaylit, u si teqbaylit ar tefransist. Amedya dagi, di tefyirt "Nous souhaitons la bienvenue au Canada à Zedek Mouloud, bon anniversaire." Yessuqel-itt-id, yenna-ak: "Ansuf yes-wen ɣer Kanada, a Zedek Mulud, amulli ameggaz." Dagi i tella tuccḍa deg Zedek Mulud, ad d-yini, kan lebɣa ad d-yini i Zedek Mulud. Ad nettkemmil leqdic akken ur ttilint ara tuccḍiwin-agi, u mazal ad nqeddec akken ad nesnerni tiḥerci n tasuqilt akka sya ar zdat. Alqem bu sin n tasuqilt d tajmilt i Dda Lmulud At Mɛemmer, i d-nessufeɣ di 25-agi furar iɛeddan. Deg ulqem-agi nerna-yas-d tasuqilt s teglizit ar teqbaylit. Alqem bu tlata n tasuqilt d tajmilt i Meɛṭub Lwennas. Dagi nerra tasuqilt d asnas n tilifun, application mobile. Tzemrem ad tt-id-tessadrem si Google Play neɣ Apple Store. Alqem bu rebɛa nessaram ad t-id-nessufeɣ ɣer taggara n useggas-agi 2023. Iswi-nneɣ d akken ad nernu taɣect ar daxel usnas n tasuqilt. Amedya, ad s-tmeslayeḍ i wasnas tasuqilt, ad s-tmeslayeḍ s tefransist, ameslay-nni ad yuɣal d tafyirt n tefransist, syin tafyirt-nni ad tettwasuqel ar teqbaylit, ar taggara ad d-teffeɣ, ad d-tuɣal d ameslay s teqbaylit. D acu d uzekka n teqbaylit? Tigzi n tmacint tezmer ad tsellek taqbaylit si nnger? Atan amek nettwali timsal. Akken teẓram akk, timawit taqbaylit, l'oralité, texdem une chute libre di lqern-agi aneggaru. Acḥal n leqrun aya, timucuha, isefra, iqnaṣ, tuɣac, timɣarin, lkanun, wigi akk ḥarben ɣef teqbaylit akken ur tettruḥ ara. Lameɛna tbeddel teswiɛt di lqern iɛeddan yezrin, lqern 20, akked dagi lqern-agi n tura 21, allalen-agi i d-nniɣ ur zmiren ara ad ḥarben ɣef teqbaylit. Deg useggas n 80, Dda Lmulud At Mɛemmer ifaq i wayagi. Donc, yejmeɛ-d ayen i ilaqen deg timawit, di Tmazɣa s umata. Daɣen isekcem-d tira, yura adlis n tjerrumt akked amawal. Xas akken timawit tettṣubbu, tira n tmaziɣt tebda ad tettnerni. Ad d-smektiɣ kan belli imezwura neɣ les pionniers i yuran idlisen s teqbaylit s isekkilen ilatiniyen, wagi d Lqasem Ben Sdira, akked daɣen Si Ɛmer u Saɛid Bulifa. Deg iseggasen-agi i d-iteddun, tigzi n tmacint, l'intelligence artificielle, ad tɛawen aṭas tira n teqbaylit. Nezmer ad d-nini di 10, 15 iseggasen-agi i d-ileḥḥun, tigzi n tmacint ad tili treṣṣa aṭas di teqbaylit. Ad tesnerni tira. Acu ara yeḍrun dinna? Tira ad tejbed timawit. Ihi zik d timawit weḥd-s i yeṭṭfen taqbaylit, donc sya ar zdat, tira akked timawit ara iḥarben ɣef teqbaylit. Di tvidyuyin i d-iteddun ad nuɣal ad d-nessefhem ugar ɣef wayagi. Tzemrem ad ɣ-tɛawnem ma yella tceggɛem-aɣ-d arraten iliktṛuniken, des documents électroniques neɣ numériques, yettwasuqlen s tefransist ar teqbaylit, neɣ xas widak kan yuran akka s teqbaylit, amedya ungal neɣ amawal. Daɣen ma yella tzemrem ad ɣ-tɛawnem ma yella tessidrem-d asnas n tilifun tasuqilt, ad t-tafem di Google Play neɣ App Store. Daɣen ma yella yeɛǧeb-iken wayagi, tzemrem ad ɣ-tefkem xemsa n yitran deg usnas-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Walit asnas n tilifun tasuqilt, amrafeq-nwen ur nesɛi tamtilt, i wakken ad tessurfem i yiɛekkiren isnilsanen, ad tilim yal ass tqerbem ar twaculin-nwen. Nefhem uguren i ttmagarent twaculin yettidiren di tmura tiberraniyin, ladɣa deg useqdec n tutlayt-nsent n tyemmat deg uxxam. Imi xuṣṣen ifecka ipidagujiyen s teqbaylit, yettiwɛir ugar uselmed n tutlayt i yigerdan. Issinet Dahlia, yiwet n teqcict iẓewren ayendin, i d-yeṭṭfen asefk ilmend n umulli-ines. S tilifun-ines, tfaq-as-d Dahlia i usnas tasuqilt. Tura tezmer s sshala ad d-tsuqel tifyar-ines, syin ad temmeslay d warraw ɛemmi-s yellan di Lezzayer. Sikdet kan mi ara tessawḍem ad tilim d yeqriben-nwen ay akken yebɣu beɛden. Asnas tasuqilt n tilifun yemmug i wakken ad wen-yessifses tudert-nwen s tsuqilin iṣeḥḥan i d-yettak yernu s wawal afessas. Asnas-nneɣ ad wen-d-yefk udem yelhan, ayen ara t-yeǧǧen yeshel i useqdec ɣer medden merra, xas thennit seg iɛekkiren isnilsanen. Sidret-d asnas n tilifun tasuqilt si Google Play neɣ l'App Store. Tafem sshala d lehhu n wudem-nneɣ n useqdec. Ur ttaǧǧat ara iɛekkiren isnilsanen ad ken-sbeɛden ɣef yimawlan-nwen. Rnut-d iman-nwen ɣer Dahlia d luluf imseqdacen nniḍen iwumi yeɛǧeb wayagi.